semuanya, kembali lagi bersama saya di sini di video kali ini kita akan membahas satu itu membuat file indeks PHP, kedua itu isinya mungkin penjelasan macam-macam variabel global, lokal dan statis, dan juga contoh penggunaannya di setiap variabel. Kedua itu menjelaskan penggunaan macam-macam operator perbandingan, asesmen, dan aritmatika. Saya juga menyertakan contoh penggunaannya di masing-masing operator. Yang ketiga itu penggunaan function atau fungsi. Di sini juga saya menjabarkan apa itu fungsi dan juga bukan menjabarkan, lebih tepatnya seperti penjelasan sedikit mungkin kali ya, dan juga memberikan contohnya yang sedikit karena fungsi ini banyak ya, ininya macam-macam. Langsung saja masuk ke detik. Sebelum itu, video kali ini saya membuat dua part, ini part 1 dan nanti part 2 bisa langsung saja ditonton. Langsung saja masuk ke part 1, video part 1. Langsung saja kita masuk penjelasan yang pertama. Pertama-tama kita akan menjelaskan macam-macam variabel global, lokal, statis, dan contoh penggunaannya. Untuk pengertian variabel global sendiri adalah variabel yang selalu bisa diakses kapanpun dan dimanapun, bahkan dari file yang berbeda sekalipun. Langsung saja, di sini saya telah menyiapkan dua contoh. Yang pertama itu ada file nama 1.php. Di sini saya A few moments later. Di sini saya memiliki sebuah variabel, yaitu variabel nama. Variabel nama sendiri ini merupakan variabel global. Sedangkan di contoh file nama 2.php, di sini saya tidak mendeklarasikan variabel nama, tetapi saya mengecho variabel nama. Ini. Coba kita jalankan yang contoh variabel nama 1. Ini langsung saja lokal. Maka dia akan tampil file nama 1.php nama Jaka. Sedangkan kalau kita jalankan yang file nama kedua.php, maka hasilnya error, terjadi error di line 4. Kita lihat di line 4. Kenapa error? Karena variabel nama kosong, karena di dalam file tersebut variabel nama tidak pernah didefinisikan sebelumnya. Tapi ketika kita jalankan keduanya, yang file nama 1 dengan file nama 2, maka hasilnya kita coding di sini. Kita set dulu. Kita beri nama index. Nah, selanjutnya kita panggil dengan menggunakan require. Kita panggil filenya file nama 1.php
file utama. Kita kasih nama. BR biar kasih jarak. BR lalu ketik nama, terus kita save, kita jalankan. Ini kita ganti jadi index. Nah, kita akan tampil ini file nama 1 dan file nama 2 dan file nama utama. Kenapa di contoh kedua tadi kan error. Nah, di sini error. Nah, di sini kan error tadi file nama 2. Kenapa pas digabungin tidak error atau tidak terjadi error? Karena pada file nama 1 ini file nama 1 bersifat global dan bisa diakses dari file lain yang memuat dengan mode dengan require. Nah, bisa dipanggil. Kenapa tidak terjadi error? Karena di file nama 1 itu kenapa tidak terjadi error? Karena file nama 1 semua variabel yang kita definisikan di file nama 1 bersifat global dan bisa diakses dari file lain yang memuatnya dengan include ataupun require. Pemanggilan require. Inilah contoh dari variabel global. Kita langsung masuk ke selanjutnya penjelasan mengenai variabel lokal. Variabel lokal sendiri mempunyai fungsi. Setiap variabel yang dideklarasikan di dalam sebuah fungsi, maka ia secara otomatis didefinisikan secara lokal. Dalam artian ia tidak bisa diakses di luar fungsi. Langsung saja masuk ke contoh dari variabel lokal. Saja di bawahnya. Nama
kasih komen itu variabel lokal. Selanjutnya ya ya buka kurung. Save. Kita jalankan. Nah, maka akan muncul tulisan warning. Dan kita kembali ke codingan. Kenapa bisa warning? Karena variabel nama yang berusaha kita ikut di dalam fungsi halo dunia merujuk pada variabel lokal, alias variabel nama yang ada di dalam fungsi tersebut. Sedangkan di dalam fungsi tersebut tidak ada variabel nama, sehingga hal tersebut membuat error. Seperti yang kita lihat di ini, muncul error. Terus bagaimana cara penyelesaiannya? Pertama-tama gimana biar supaya tidak error itu adalah di bagian ini function kita tambahkan variabel nama dengan ketik koma variabel lokal tempat ini terus nama kasih titik ini kita kasih komen. Nama yang dipanggil itu adalah tutup kurung, kasih komen. Ini di bawahnya bisa kita kasih tambahkan info. Kasih komen juga. Nah, kita jalankan. Kita refresh. Oh, ini kurang ini ya, kurang petik koma di sini. Kurang petik. Bukan petik koma, kurang petik. Save. Kita jalankan lagi. Nah, maka akan tampil nama Andika Jaka.
Itu contoh dari penggunaan variabel lokal. Selanjutnya penjelasan mengenai variabel statis. Variabel statis adalah variabel lokal yang hanya khusus didefinisikan dalam sebuah fungsi. Akan tetapi ia tetap mempertahankan nilainya dalam skop tersebut meskipun eksekusi program telah dilewatinya. Langsung saja masuk ke contohnya. Ini kita akan buat di bawahnya. Kita kasih komen. Variabel stat kita masukkan fungsi tes masukkan variabel A sama dengan 0. Kita masukkan variabel A sama dengan 0. Ketik. Sebelum itu kita kasih komen bintang variabel lokal. Bintang. Terus echo A petik titik 2 buka kurung A tutup kurung BR A plus titik koma. Kita kasih komen increment variabel lokal. Setelah itu buat tes coba kita save dan kita jalankan di localhost di index PHP sama. Maka kita akan coba tes, kita jalankan, hasilnya 00. Kenapa 00? Padahal kita udah menincrementnya. Itu karena variabel lokal ketika program telah melewati ruang lingkupnya ia akan dihapus. Dan ketika fungsi tersebut dipanggil lagi, ia akan kembali membuat sebuah variabel lokal dengan nama A dan memberi nilai 0. Oleh karena itu meskipun kita memanggil fungsi tes,
sebanyak 3 kali itu tidak akan berpengaruh sama sekali. Sedangkan kalau kita tambahkan di sini, kita tambahkan statik, kita save, kita coba jalankan. Nah, angka akan berubah. Kenapa bisa berubah? Karena variabel lokal tersebut tetap bisa mempertahankan nilainya sekalipun eksekusi program telah melewatinya. Itulah mengenai penjelasan